Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog zaj me kwv huam lom zem xauv npo tuaj mus rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug lub caij lub nyoog ua ke. Zaj me kwv huam no muaj npe hais tias txiv laus deev niam hluas thawj teg zoo nyob tshaj plaws. Zaj me kwv huam no kuv muab los ntawm ib tug me phooj ywg nyob rau sab teb chaws Noom Hej. Nws kuj kom kuv piav zaj me kwv huam no peb mloog ua ke, ua kev lom zem ua ke. Nyob rau xyoo 2010 los 2011 ntawd nyob rau sab Noom Hej ntawd mas cov pej xeem txhua txhua tus los yeej tseem ua pob kws Nyab Laj muag ntau kawg nkaus li. Yog li no niam tais yawm txiv thiaj tau hu rau tus vauv thiab tus ntxhais nkawd, ces txawm yog tus ntxhais hlob thiab tus vauv hlob ntag. Ces niam tais yawm txiv thiaj tau hu hais tias kom tus niam laus thiab txiv laus ntawd tuaj pab lawv ntais pob kws nyob rau sab nram Noom Hej. Ces yog li no tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd thiaj tau npaj tuaj mus nrog niam tais yawm txiv ntais pob kws nyob rau sab nram Noom Hej na. Tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tuaj txog ua li cas niam tais yawm txiv ho mus pw tom teb tag, ces tshuav ob tug niam hluas thiab nrog rau ib tug nus tseem nyob hauv tsev lawm xwb. Nyob li ntawm ob tug niam hluas uas nyob hauv tsev nrog rau tus nus ntawd, tus nus los kuj tseem me me yau yau tsis tau paub dab tsi, ho tus niam hluas los kuj tseem me me thiab tsis tau paub dab tsi. Tus niam hluas uas yau kiag tus txiv laus ntawd tus poj niam ces kuj tab tom ntom plaws luag nkauj mis o wb ntag. Ces yog li no tus niam hluas thiaj tau hais rau tus txiv laus thiab tus niam laus hais tias, niam thiab txiv nkawd los kuj mus pw teb deb deb lawm thiab ces tag kis twb yuav yog vas ntxuv, ces kom tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tos es ob tug niam hluas nkawd kawm ntawv tag ces hnub vas ntxuv ntawd lawv mam sawv daws mus ua ke mus pab niam thiab txiv ntais pob kws nyob rau puag tom teb. Ces yog li no tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd thiaj li xav hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, rau qhov hais tias tag kis ho twb yuav vas ntxuv lawm ces txoj kev los deb deb kawg nkaus li. Ces ntshe mus ntawd rau tom teb los ib tsam nkawd mus ua ntej lawm tsam ob tug niam hluas tsis tau luag tuaj. Ces nkawd thiaj tos ob tug niam hluas kawm ntawv tag, hnub ntawd yog hnub vas ntxuv, ces yuav tsaus ntuj ces lawv mam mus ua ke rau puag tom teb lawm. Nyob rau hnub ntawd cov me niam laus niam hluas txiv laus los nrog rau niam tais yawm txiv lawv txhua tus kuj ua teb zaum pes zaws, kuj tsis muaj dab tsi. Ces lawv ntais ntais pob kws txog lub neej sij hawm 3 moos yuav txog 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd, ces niam tais thiaj tau hais rau tus niam hluas uas yau kiag tus txiv laus ntawd tus poj niam hais tias, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces dej los niag deb tsawv rau puag nram qab teb, thiab lub niag pas dej ntawd los kuj tsis yog ciav dej thiab, lawv kuj daus tib lub niag pas dej uas peb Hmoob mas yeej nyiam nyiam daus ib lub niag pas dej me me rau nram tej qab teb tej, tej qhov dej txhawv tej ces mus ev coj los ua zaub ua mov noj rau pem tej teb tej los yog mus da dej xwb. Ces thiaj kom tus niam tais hluas ntawd mus ev dej thiab mus da dej ua ntej, es yuav nqa dej tej los ua hmo, ces tus niam laus thiab niam tais yawm txiv lawv ntais pob kws tsaus ntuj lawv mam li los mus da tom qab. Tus niam hluas ntawd txawm cia li ev kiag lub kawm pob kws ntawd ua ntej los rau puag nram tsev lawm. Ces tus niam laus thiab tus txiv laus lawv kuj ntais pob kws ib nyuag pliag li 30 nas this. Ces tus txiv laus txawm hnov ib tug nas tshe tshe puag tim ntug teb tuaj, ces tus txiv laus thiaj hais rau tus niam laus hais tias, nej kav tsij ntais pob kws ib pliag tsaus ntuj nej mam li lawv qab los. Hnov ib tug nas duav tshe tshe puag tim ntug teb tid es kuv mus nyas ib pliag seb puas pom, es kuv mam li los. Ces yog li ntawd tus txiv laus txawm li ev kiag kawm pob kws ntawd khiav khiav los rau nram tsev, los rau nram lub txhab pob kws thiab lawv lub tsev uas lawv tuaj nyob. Ces tus txiv laus ntawd txawm los khaws nkaus rab phom thiab nqa kiag lub teeb nyem. Ces nyob li ntawm txoj kev uas mus tua nas ntawd los kuj yog txoj kev nqis ntawd rau puag nram lub niag pas dej uas tus niam hluas ntawd mus ev dej thiab. Ces niag txiv laus ntawd txawm khiav nchav nchias ntawd mus txog ntua nram qaum pas dej, ces niag txiv laus ntawd txawm ntsia kiag rau nram pas dej. Ua li cas tus niam hluas tseem muab muab cov niag khaub ncaws coj los tsaug tsaug ntxhua ntxhua ziab rau tim ib niag pas. Ces niag txiv laus ntawd txawm mloog mloog nres mloog seb tus nas puas tshe lawm es thiaj paub mus, yuav mus sab twg, seb tus nas puas tshe txiv laus thiaj paub mus zov. Ua li cas tus txiv laus ntsia kiag rau nram pas dej ua li cas niag niam hluas ntawd txawm muab cov niag khaub ncaws hle tag nrho hnav kiag ib daim niag me tiab, npog kiag ob lub niag me mis thiab. Tus niam hluas ntawd txawm khoov rau siab ntso khoov ce dej ua li cas tus txiv laus tuaj pem no ntsia wb cas pob tw ntug ntoob dawb paug hos, ncej puab luj kav tsawb tiag tiag lauj. Niag niam hluas ntawd los kuj hnav daim niag teb luv luv xwb thiab. Yog hais tias sawv ntsug lawm no ces kuj ho tsis pom dab tsi thiab, kuj pom ob lub nyuag mis dog dig. Ho yog tias nws khoov kiag ce dej lawm ces hnav daim me tiab luv luv ces niag pob tw yeej dawb paug tawm dawb paug sab nraud li. Ces niag txiv laus ntsia li ntawd pom ces niag txiv laus thev tsis tau lauj. Yog peb txiv neej mas thaum pom li no mas tsis hais leej twg li ntawd, yeej tawv thiab yeej ua tsis tau li, yeej kawg ua xwb ntag. Ces tus txiv laus thiaj xav zoj, ntsia zoj pem ntsia zoj nrad zoo nkaus tsis muaj neeg thiab. Nyob ntawm daim qab teb ntawd los kuj nyiag qhov fees rau sab nraud lawm thiab. Ces yog li no tus niag txiv laus thiaj muab rab niag phom ib kiag rau ntawm ntug kev. Ces tus niag txiv laus maj mam ua nchiam taw ntawd rau nram niag niam hluas. Ces niag niam hluas yeej tsis pom dab tsi, tsis nco qab saib pem toj nram hav li, niag niam hluas kuj tseem rau siab ntso daus dej los rau ntawm lub thoob yuav daj. Ces niag txiv laus mus txog ntua ces niag txiv laus ntsia kiag niag niam hluas me pob tw dawb paug ho tej lub me cev liab ploog hawb yawg, thaum ntawd tus txiv laus haj yam ua tsis tau. Ces tus txiv laus khawm nkaus tus me niam hluas lub me duav ces tus niam hluas kuj tsis hais li cas thiab, tus me niam hluas kuj ntsia ntsia tus txiv laus. Tus niam hluas kuj ob nyuag yig hais tias txhob ua li no tsis zoo na txiv laus. Ces tus me txiv laus kuj tsis hais li cas rau tus niam hluas, tus txiv laus kuj hais rau niam hluas tias, niam hluas koj zoo nkauj heev li, thov muab rau kuv ib zaug xwb. No ces tus me txiv laus kuj thau loo tes plhws zog ntawm tus me niam hluas lub me duav rau nram lub me pob tw, tsij loo tes mus xuas lub me pawj, ua li cas twb me pawj o w kub lug tsij tes loo xuas hauv lub me paum. Ua cas lub me paum plaub sib nrhav xwb ntag. Thaum zoo li no tus me txiv laus mas rab me noov haj yam tawv li lawm. Ces tus txiv laus thiaj li muab kiag tus me niam hluas ntawd qhau kiag rau ntawm ntug pas dej. Nyob ntawm lub me pas dej ntawd los kuj muaj ib daim niag txiag uas lawv coj mus teem ntxuag ntxuag khaub ncaws rau ntawd thiab. Ces tus niag me txiv laus thiaj muab kiag niag me niam hluas teem nkaus rau daim me txiag ntawd. Tus niag me txiv laus thau tus niag txiv laus rab me qau kub lug los rau niag niam hluas. Ces niag txiv laus muab kiag niam hluas sab niag me tes los tuav nkaus rab me qau kub lug ntag. Ces tus niam hluas los yeej ua pa hlob pa yau lawm xwb ntag thaum ntawd. Ces tus niag txiv laus thiaj li plhws zog tus me niam hluas lub me pawj paum kub lug ho lub me di tuab npawv ho twb lub me paum sov so xwb ntag lauj. Ces tus me txiv laus thau loo tus me txiv laus tus me noov los tib rab tsaa nqug tawv li tawv xwb ntag, tib rab hau taub hau qau ple leg pas thawj lawm xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv laus maj mam muab los twb nkaus rau tus me niam hluas lub me pais ces tus txiv laus ib nyuag tsij tus niam hluas ib nyuag hnyav, ib nyuag tsij tus niam hluas ib nyuag hnyav. Ces tus txiv laus thiaj li nphawv nphoov nphawv nphoov tag nrho rau tus me niam hluas. Thawj teg mas ua zoo nyob tiag tiag li ntag. Ces tus me niam hluas ntawd los kuj tsis tau nrog txiv neej pw li thiab, kuj tseem yog tus txiv laus ntawd thawj thawj teg xwb thiab ntag lauj. Tom qab uas thaum tus txiv laus twb muab tus niam hluas deev tag ntawd, ces tus niam hluas los kuj rov qab da dej txhua khaub ncaws. Ces tus txiv laus kuj rov qab los rau pem no nqa rab phom kuj mus yos hav zoov lawm thiab. Ces dhau ntawd los mus ces zoo nkaus li tus niam hluas cia li muaj siab rau tus txiv laus li lawm thiab lauj. Ces tau ob hmo tom qab ua li cas tus niam laus thiab niam tais yawm txiv thiab tus niam hluas yau lawv yeej tsis paub dab tsi li. Tab sis ua li cas tus me niam hluas uas tus yau kiag tus txiv laus ntawd tus poj niam, ces nws pheej tsis kam mus da dej nrog cov li. Ces nws yuav mus ces nws txawm mus ua ntej kiag, yog nws tsis mus ces nws yeej mus lig lig tom qab xwb. Ces hais tias tsam lig lig tsis tau luag no los nws hais tias nws tsis ntshai dab tsi li. Ces dhau txij li hmo ntawd mus ces tus txiv laus txawm nquag mus yos hav zoov lawm ntag lauj. Ces hmo twg hmo twg los tus txiv laus yeej mus yos hav zoov. Ces tus txiv laus yeej paub hais tias tsaus ntuj ces tus txiv laus yeej kawg los txoj kev ntawd. Vim rau qhov hais tias tus niam hluas thiab tus txiv laus nkawd ces yeej nyiag nyiag sib deev li ntawd los tau ob peb nyuag hmo lawm. Ces yog hais tias hmo twg tus txiv laus mus yos hav zoov lawm no ces tus niam hluas yeej paub hais tias ib chim tus txiv laus yeej kawg los txoj kev ntawd. Ces hmo ntawd ces tus me niam hluas ntawd yeej tsis kam mus da dej nrog cov li, kawg mus da dej tom qab nkaus xwb. Ces hmo ntawd hmo twg yog tus txiv laus los txog nram hav dej ces nkawd yeej sib aim ib zaug nrad tag, ces nkawd mam li los ntawd rau pem tsev. Ces tus me niam laus thiab tus me txiv laus no nkawd kuj tuaj nrog los ua teb tau ib nyuag tog hlis thiab. Ces tus me niam hluas thiab tus me txiv laus no yeej sib deev ntev los lawm yeej muaj siab lawm ntag lauj. Thaum sib deev thawj teg ces yeej mob mob yeej ua thiab lam nkaus xwb. Tab sis mas deev txij li ob peb teg tom qab ces tus me niam hluas no hnov zoo nyob li zoo nyob lawm xwb. Ces cia li ua rau tus me niam hluas no tseg tsis tau tus me txiv laus li lawm thiab lauj. Ces los tau ib nyuag me tog hli tom qab tus me niam laus thiab tus me txiv laus no yuav los mus tsev. Ces tus me niam hluas no txawm tsis xav pw tom teb li lawm thiab los ces li cas los yuav los nrog nkawd los mus tsev xwb thiab. Ces tus me niam laus thiab tus me txiv laus no nkawd txawm npaj los mus tsev lawm. Nkawd nyuam qhuav los mus tsev tau kaum tawm hnub xwb ces niam thiab txiv nkawd kuj rov qab hu xov tooj tuaj hais tias, yog tias tus me vauv tsis ua dab tsi lawm ces kom tus me vauv tuaj mus pab nkawd xim pob kws thiab ntaus pob kws muag. Ces nyob li ntawd tus me niam tais hluas thiab tus me txiv laus nkawd los yeej sib sib nco kawg nkaus li, tos tsis nyhoo ib lo lus xwb ces tus me txiv laus yeej npaj zoj zeeg tuaj lawm ntag. Hmo ntawd tus me txiv laus thiaj li rov qab tuaj txog ntua rau nram niam tais yawm txiv lawm. Ces niam tais yawm txiv nkawd los kuj tseem pw rau tom teb lawm thiab. Ces tshuav tus me niam tais hluas thiab ob tug me nus lawv tseem nyob zoo li qub. Ces tus me niam tais hluas thiaj li ua hmo lawv noj tsuag tsuag tag nrho. Ces tus me niam tais hluas ntxawm thiab tus me nus ntxawg nkawd txawm mus pw lawm. Ces nyob rau hmo ntawd tus me niam laus los kuj tsis tuaj thiab, niam tais yawm txiv los kuj tsis nyob thiab, ces tshuav lawv cov niag me yaus xwb kuj tsis paub dab tsi. Ces tus me niam hluas thiab tus me txiv laus nkawd thiaj tau zoo sib aim ib hmos hmo ntawd pov khawv nkaus. Tag kis kaj ntug noj tshais tag lawv kuj mus tom teb. Ces tus me txiv laus thiab tus me niam hluas no nkawd kuj caij hmoov taus mus rau tom teb. Ces nkawd los kuj tau tau nyob ua ke lawm thiab, ces nkawd mus ntawd rau tom teb ces nkawd yeej tuab ntws tuab ntws rau tej qab kev qaum kev li ntag. Ces nkawd yeej nyiag sib deev li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab. Ces tus me txiv laus nrog lawv ntaus pob kws tsuag tsuag tag nrho ces tus me txiv laus kuj rov qab los rau pem tsev lawm. Ces ntu ntawd tus txiv laus kuj los tsev tau ib nyuag ntu, tsis muaj dab tsi ces tus txiv laus kuj tsis tau mus rau nram lawv lawm thiab. Ces tus me txiv laus thiab tus me niam tais hluas no nkawd los kuj sib nco kawg nkaus tiam sis mas vim rau qhov tias ua tsis tau li cas lawm. Ntshai tsam ib pliag nkawd ua tshaj no ces cov laus yuav paub thiab. Tsam tus niam laus paub ces tus niam laus yuav tu siab rau tus me niam hluas. Ces nkawd thiaj lam nyob li ntawd sib nrug sib nrug li ntawd los tau ib nyuag ntu tom qab, ces tus me niam tais hluas no thiaj li cia mus yuav txiv lawm. Zaj no kuv tsuas muab coj los tham xaus tseg li no xwb. Kuv vam hais tias nyaj nej tsoom mloog txhua tus, thaum nej tau mloog lawm nej yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.